Bubagrani naharmung Greater Tipraland o ideology hamjogui kwbangma Tiprasa lukrok tabuk korong jagao joining program yakabe Greater Tipraland ni awaimung program thakiao no khlaijagui tongo teisamguri ADC village ni bising khobjak tini bahaino holong siki ward committee tei talphang ward committee TWF ni khawai rijaka oro phaisok paike TWF simna block committee ni ngei gospel halam Phaiman jabaike vice president jek TWF Sobita Deborma member jek Ahoila Deborma TWF tongkhate boro teisamguri ADC village ni chairman Sukumar Deborma tei tebo members tei vice president songrok tei amsani bebak lukurok o bebak lukurok no tini karung khajani bising ti nukjaka brok ekmatro bubagrana ideology no hamjagui tei Greater Tipraland ni soba no hamjagui borok tini joto karung khajagui tini oro committee o participate kari bekya nai tongdin rok our news entertainment ni bising ti paisa jura tini ni mo video no tamo sanai जों buri rokno kaisa সংগঠন দিছাইরি মানে কারণ নব আং সাইখনাছিনো Tripura Women's Federation TWF hune kaisa jini ha bubagra maya gana bini logiwa thangani bagai bini sobawa yakrinan bagai suno jokhon chongmirika first central committee songkha abuni pore district committee songkha abuni pore block committee songkha suno block committee na daitadika saita bishno ai 21 ta bishno tei একটা ব্লক সিনর সময় মাইক্রিন আবনি বাগৈ संता गिजाकमा बाय संताबो म हाइकै जस्ट लुकिने फानो सोंसिनैलाय तंगाय फानो पाटनि लुरो दंगै लिडार सना मैरिखाय बरमनो नायकलनानि बरमनो थांनि नायनि आबनि बागै कोनो खानायनि गरै खायदेमा खायनायनो सुनता गिरिमान बागै के मानथा दिने अ बिसिओ सिनिपुरि रकनि kaisa membership tanjangnai tei committee khajaknai aboni bagi bele kini hambai maro o jaga to tina ase gobang ma kok korok sanani bothai ya sini sara dirba aboni bagi no bisik banga ga sing buskangni o election village committee board sing sabna naraknai sabna torenai sabna nai oro je committee khajak o TWF rok bubagrani sengkarak jukro noro no mono naikol nai o jaga o norok si naikoloi norok si somai nai norok si tongai nai norok sorok police na khai nai ar sangmung sekari ekmatra sini dagi mong sangnai mung kai norok visit thani ke sangmanai nongni orani budba sarani nongni orani member sanamnani nongni orani chairman sanamna abu pura nongni daito abu sini daito শুধু নর খাজাকা ওয়ার্ড কমিটি খাজাকা ও ওয়ার্ড কমিটি ni buri rok kustrong judi tong khang hakai sung mung samaya krei selarong ni dabi sarwana pa sung selarong ni pa sung tabi sani tui phane obo haina nangai sung abo hai sung ready sung ma tong lai sung tam bagaro committee khaba sung lore khani ni bagai no gai ta sung tikirani secretary jitna bokasa ta sung kok samani belake nangkha karantan hangkai sung kasa buri mo thakai man bubagra gabang ma jagawo bini pocket ni rang bai kebre nu khongo no kurui kebre nu khongo sa khanya kebre nu khongo problem mong tongma jagawo bo je pini mansa bosu ba na bubagra se sno subai tong hangkai sengka komite khakakai 10-20 taka phan khainai ni nong bisho no boni bisho thana nanya nong bisho no khoroksa borok pura phan ngi tong khabo pini nu khongo sole ngi tong kha bate khoroksa ni nu khongo pa ngi tong tong khabo pori na ni khata pa na pai ma nyang tong kai noro ni komite ni bisho subai mang lag de ba mana bile na aboni bagane sung committee ma khawo aboni bagane sung committee ma khawo karon sung nanya ni nangnai bono thangai sung subanya ni nangnai sung hamjak ma tonga nangnai maya tonga tongnai aboni bagino sung mo hai klayu sini bubagra ward committee booth committee block level committee district committee central committee kai state suna khawo aro buri rokni bagai tini sini je Tripura mothani bisingo je buri motha TWF ha TWF abo kungko buri rokni sikla rokni kai YTF engka okra kai Tripura motha engka abo bai jotono sung nanglaijak engka ni bagai je TWF
Tripura Women Federation aino ble TWF Tripura Women Federation obake bumung sini beri motor mereka engkau ni bagai je beri motor ini semua maharaja nayo ini kebang mabosor hawa raja tosawi thangka raja bangsi 100 sini maharaja be 100 jona raja ni dongka engkai raja khorsa juri se 50 bosor ke sakha se koi 1000 bosor raja sakha yen obake sai thamani yagulo se tabu bini busabuti ro obake sing biran mani thum norok mukna miyago jara mobile nai ro khusgelo pore thamo bojong sathi maise re kon jago agutala tulsipoti uskolo pore thamo abu mo busa kapa angna jita mo jono ko mukti ma kalacha abu ma kapa ble bui hai ngo gana kharo mukti kir phegala khamo ne engka abu ne sing kunu bisa maya obe kebang ma maya obe ne baganyo sinor kebang maras ni khai jaga ni Kongres bo 30 bos saka CPM bo 35 bos saka agi tuise saka kebang ma sarkar sawi thaka abo be sini kunu solution numya sini mungsabo sini ngo borok do pani bagi sini tibasan ne bagi mathangdang mai lama khlai kalang malia mone baganya maharaja soyung boniji basai ma phai abre so maharaja je borong ni engko kaja kapur sa busak grei bini puha bokri blena busak tong kase pupangu ai da ba bor sa pupai na ba busak tong kase puhable ga maharaja obron ayo maharaja obron ayo norok porda je norok ani tibra sarong norok tong kase ang maharaja ai da ba sengker ke sabon maharaja na ba sabu kra na ba obne bagai sore hamya tadi ko khanang dagai ini sini bagai partai payo je last fight bot 5 বছর না sini 10 বছর না sini abu biya o 2013 jora nor jet kono uno kata ko por hiya boy han sakai ma thong na boy bo joto borno no phaji ini ngko boy tong bo ringi tong ngko boni no bori motor thangi ke boni mai bolayo arang no jan ya komiti phano kon layo kun samay meeting misil khana na kangkai arang no sabai ro obaje do thai hansa ka phanu sing kaisa ke sabai manu hansa tongkai Noksi botoma bai bulai bele boi baksa jorau bo khijani bo wala kya bo saba ko khna ga ara noksi o kobang ma tongo ara kong sabai noksi yaro je motha sangya ara kong sa khaye 30 40 ta khaye sar ka mo sang sumbo bhayo tini motha sa koila malai mani klayo joton tufano bobagrani netrite ang muti khaye bobagra bai da jage asad dinang kha ang oro khaina mo kumani ang bono no khabar ro hine ang khabar mansan no tufana ang sa pai ni samjam lan ba ge bori rokong kha chini sokno no phung ai pheno chin samu phung ai poro ni simi no bosa botoi no tuidul na hoite no phung songsa ni sam khaina hoite joto bori rok ni daito tufano bobagrani ba ge jong kisa সময় ma nai bote jong সময় le nai chini samu hono ko jong khainai no bori amo chin samu hono no tumiya kali thakai bo bosai bosa bai bokra bai chentam hinjar no jong chini no samu ma khainai tuman jong bobagra no bor loge ma na abo no jong timings no maintain ma khainai jong bote ke jong timing save khaiai bobagra no jong loge ri ma abo no jong ma chai tok nai